Sayansi ikuonetsa kuti ndizotheka ndithu kugwiritsa ntchito zinthu zimene ambiri imaona kuti zatha ntchito nkuzipanga process kuti zipange gas. Gas ameneyo kumpanga channel kuti azikagwiritsidwa ntchito zina ngati zimene ndakonzera mtenthandevu wangayu pano. Ubwino wa gasi ndi wakuti gasi amatentha kwambiri, mwinanso kusiyana ndi kuka ya magetsi, chifukwa imene ija imafuna kuti iyambe kutentha pang'ono pang'ono, koma mmene munaonera apa, kungoyatsa pang'ono kanthawi kochepa madzi aboyira, chisipuni chalowa mkapu, tea bag yagwera momwemo, tea watheka. Tikufuna tikumane ndi Clement Kandodo amene ndi CEO kapena mkulu wa Ecogen. Ecogen imayimira Eco Friendly Generation, gulu la anthu, mtundu wa anthu umene uli ndi chidwi kuti tizikhala limodzi ndi chilengedwe, tisalimbane nacho, kudula zinthu, kusesa, kukataya uko, izo zija kubwerera kutani, ayi. Tione kuti kodi zinthu zimene zimaoneka ngati zosautsa pa moyo wathuzi tingazigwiritse ntchito bwanji kuti zitipindulire ife eni. Akuti atiuza mmene amagwiritsira ntchito zinyatsi kapena zinthu zotayidwa kuzigwiritsa ntchito kusandutsa gas, komanso kupanga fetereza, komanso pa Chingereza kuti sewage management, zonyasa zochokera ku chimbudzi kodi nkutani nazo. Akuti amatha kuzigwiritsa ntchito mpaka na kupanga madzi akumwa. Tiye tikumane ndi Clement Kandodo. Timanena kuti tabwera kuno ku Ecogen ku Falls ku Lilongwe kuti timve zambiri za biogas. Tea ndi amene tikumwapayi, dzuwa lathetheka, koma anytime is tea time, kaya ndi mmawa, kaya ndi masana, kaya ndi madzulo, ngakhale pakati pa usiku. Dzukani, kabwatitseni madzi kuti mumwe, muchite mtentha ndevu. Mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5 ndi Clement Kandodo. Iyeyu ndi mkulu wa Ecogen. Ndakulandira mpulogalamu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri, John. Ndimanamiza anthu kuti iyayi, kunoko biogas, zinyalala, chanchani. Tisanayambe kucheza, tangoluza mwachidule zimene zimachitika malo ano. Okay, zikomo kwambiri. Ine ndi Clement Kandodo mmene wanenera, amene ndimagwira ntchito ngati CEO. Kwambiri ku Ecogen ifeyo timapanga manage zinyalala. Zinyalala zimenezi timapanga provide amene timatcha kuti ma on-site waste management systems amene amapanga manage ma organic waste. Organic waste yo, the system amakupasani gas komanso fertilizer. Gas mutha kugwiritsa ntchito kuphikira, komanso atha kupanga run any other machinery like water pump or water heating and zinthu zina zambiri. Komanso fertilizer ama mumagwiritsa ntchito ngati the normal fertilizer, komanso mutha kugwiritsa ntchito ngati ma pesticides, komanso mutha kugwiritsa ntchito ngati feed for local chickens and pigs. In simple term, system imene timapanga offer ili ngati waste bin. Tikakhala nzinyalala, iyi ndi bin yanu imene mumathira zinyalala, and this bin inapangidwa designed kuti izipanga convert zinyalala zija kupasani gasi imene ndimapanga connect ku kitchen wanu. Mukafuna kuphikira, mungotsekula stove yanu, gasi amba kutuluka. Komanso system yomweyo, zinyalala zija zikamalizika kuphikana mu bin yanu ija, zimatuluka ngati no fertilizer. Ngati muli mgadeni pakhomo panu, ndekuti fertilizer ndi ameneyo, ndekuti muzilima mbewu zanu osagwiritsa ntchito ma chemicals, koma fertilizer opangidwa nokha. Kandi muli ndi munda, fertilizer ndi ameneyo, ndekuti kumunda kwanu muzipanga nokha fertilizer amenenso alinso wabwino kwambiri nkumakathira kumunda. Ndekuti pakutero. Sindiye kuti mukuseva ndalama, ndikuti simukagulaso ka makala kuti mukaphikire, simukugwiritsanso ntchito ka mwina kuononga magesi kuti muziphikira, kapenanso kugula fetereza kukathira kumunda. Ndikuti mukuzipangira nokha zinthu zonsezi. Kuchokera kuzinyalala. Kuchokera kuzinyalala. Zije timati tikakozakoza nyumba, tikasesasesa, tikatsukatsuka mapoto, kukathira kunkhuti. Kwambiri, kuchokera kuzinyalala kwambiri, zinyalala zokhazo zimene zowolerana. Kaya muli ndi ziweto, ziweto, kaya muli ndi nkhumba, muli ndi ng'ombe, muli ndi nkhuku, ma zitosi zija, okay, kapena ndowe za ng'ombe, mutha kugwiritsanso ntchito zimenezi. Nchifukwa kuti manena ati kuti tikumwa tiyi wa ndowe. Timva zambiri lero, timva zambiri. Ecogen akutanthauza chani? Ecogen akutanthauza kuti eco generation. Eco ndi wachani? Eco generation, ifeyo mmene timayamba kampani imene ya Ecogen, timanena kuti tifuna tipange eco future imene ili that lives in harmony with nature, kuti anthu akamakhala azikhala akusamaliranso chilengedwe, samaononge chilengedwe. Okay, kuti zonse zimene tikupanga, chilengedwe chathunso chitani? Chisamalike. Pamene mukuona kuti tikuna kuti ayi, ma waste musakangotaya paliponse, koma apangeni manage pakhomo panu, okay? Komanso ma waste omwewo pangani gasi oti muziphikira, komanso ma waste omwewo pangani fertilizer, okay? Ndikuti pakutero tionetsa kuti ndikuti ma waste aja sitingotaya paliponse, tikuwapanga manage, chilengedwe chathu chikukhala bwino. Pakuteronso ndikuti sitikugwiritsa ntchito makala, mitengo yathu ikusamalika, komanso nthaka yathu chonde tikamalima ikukhala nthaka yachonde yoti mbewu zathu zikula bwino, chifukwa kuti tikuthira fetereza oyenerera kuchokera ku ma waste. Clement Kandodo, iweyo kumudzi nkuti? Inetu kwathu kudedza, kumayani uko kwaloza nyama. Kubadwa ndi kukulira komweko, kapena ndiwe nyamata mtawuni mwamuno kufozi kuno, ndi mkatikati mwenimweni tu, pamtima penipeni pa Lilongwe tawuni? Ineyo kubadwa, nabadwira komwe kwaloza nyama kumayani uko. Sukulu napangira komwe kwalodza nyama, Lodza Nyama Primary School, kuyambira standard 1 mpaka na standard 6. Standard 7 ndi 8 napangira mati pa Chitundu Primary School komweko kwalodza nyamako. Kenaka ano pamene tinapita ku secondary kudedza uku, ku St Kizito Seminary, kumene amasula of course akukhala ansembe, koma ife sinafuna kupita njira imeneyo. Kenaka ano ndi pamene timapita Bunda College. Zidaukanikani za usembe? Mwina tinganene choncho. Akumakhala anthu ovuta kwambiri, anthu oti za usembe zidaukanikani. Ah, aya sipovuta. Tikuyankhula pano ndiwe injiniya, ndiwe chani? Ah, ineyo ndi agronomist. Agronomist? Agronomist. Ndikuti chani? Agronomist, timapanga specialized in soil and crop science. Koma uli ndi degree? Ndi degree. Imodzi kapena awiri kapena atatu? Imodzi yokha basi. Yapabunda? Yapabunda. Oho. Yes. Imene ndi degree ni chani? Bachelor's degree in agronomy, majoring in crop and soil science. Zimene ukupanga panozi ndi anzako ndi za zimene munaphunzira kubunda, kapena unakhala ngati unazipatutsa pang'ono? Izizi of course is part of zimene naphunzira kubunda. As I said kuti timapanga major in crop and soil science. Komano the motivation kuyambisa izizi zinali zokuti it was just part of the course kusukuluko, kuti from agriculture waste mutha kupanga gas oti nkumaphikira komanso fertilizer. So kuchokera nthawi imeneyo zinandigwira mtima kuti kodi izizi bwanji kwenikweni zikuonesa kuti nzabwino kwambiri, zitha kupindula Malawi ambiri. Kenano ndi pamene namba notokhano kupanga research, internet, chani, kuphunziranso kwa anthu amene akupanga, mpameneno timazibweretsa kumalawi kuno ndikuyamba kampani yotchedwa kuti Ecogen. Muli ndi nyimbo za gasi zoti tikhoza kumvera mpulogalamu ya lero ya Cruise 5? Ah, yes, nyimbo. Mafana kumira nyimbo yambe kuka nyimbo yanji? I think mutipase Mitengeri, imene anaimba ndi Namadingo. Ndalama. Ndalama ndi zimene mukusaka inu kupanga zimene za gasi. Ndalama zikutuluka mu zinyatsi zokataya kuti ndalama. Kuimba kwa Mitengeni, program lero ya Cruise 5. Lama mane ikulamulira dziko, Mitengeri mwawerenga mawu, auzeni anthu ati mwawerenga pena pake Baibulo anthu komanso teimbani ndizida pena pake Baibulo. Oh, zaulendo uno Amene ali ndi makwasawa. Amene alibe kanthu mama, amene ali ndi ndalama. Oh, ah. Koma amene ali khwakhwakhwa. Ah, sole. Ndalama ya lalikodi. Ah. Kulabadira nakudatha lero. Ah, ah. Bale wa munthu ndalama suka. Eh. Ndalama, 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 money, ndalama, dollar, cash, cash. Ah, ah. Akulolera kupanga chilichonse chothekera kufunitsitsa zipeze. Kusekera, kuombera manja, zoyenera kudzudzula tafuna wanyemerera. Akumasaka lubino kugwira kumazonga kufunitsitsa zipeze. Ndalama. Akulolera kuyamba kufungatira chinyengo akutafuna zisake. Milandu mwapalamula titakulongosola Koma mbola mtichune. Akulolera kuyenda thupi lawo chibadwile akutafuna zisake. Akulolera kuyenda ndi dalawa ivi zake akutimbola. Utamaliza maphunziro ako pa Bunda, tandiuza kuti moyo wako unayenda bwanji panopo. Of course zikuoneka kuti wakhazikika mu zimene ukupanga panozi, komano is this what you've always done? Tandiuza mmene wayendera moyo wako. Yeah, so moyo wanga wambiri napanga graduate in 2016. Napanga graduate in 2016. Of course, by then I had in mind kuti I think I need to do something business wise. Okay. And then I worked for some organizations, but also I did some volunteering work. Kwambiri, I also did some trainings, especially on leadership. Zimene zonse zimene zinandipanga build to have the courage to do something bigger that I think will inspire more people. Yeah, so then in 2018, it's when I had to stop everything and just then start saying kuti tiyambepo focusing za Ecogen. So zimene zozo motivation inali yachani kwenikweni? Kunali kuti unaona kuti uku kuli mtaji, kuli chikwama, kapena kunali kuti you were really concerned about the environment and wanted to do something? Tandiuza kuti motivation yako inali chani kwenikweni. Okay, so motivation yanga kwambiri ngati mmene mayamba izize, ngati mmene nanenera kuyambira kuti nangophunzira in passing ku school. Za ku school, Okay. eh. By then kumuzi kwathu ndikuti ndi makolo timapeza kuti timavutika, kwathu ndi kumapiri kwambiri. And panopa anthu akulimbirana ndekuti malo chani, ndekuti vini kopeza nkhuni nzovuta, ndekuti anthu amadalira mapesi. Okay, the same was happening ndi kwathu, especially mayanga. Okay, ndekuti we are struggling kupeza nkhuni komanso fetereza ngati mmene akudulira masiku ano. But then we had animals okuti nakamapanga zinthu zonsezi tokha. Nkhuku zimakhalapo ndithu m'midzimo. Ehe. Chimbuzi apo, nkhosa, ena ng'ombe. Ehe. Eh. Kuti nakamapanga izizi tokha, komano why is it kuti sizili widely available? Okay, so zimenezo zimene zinandipanga tsachidwi kuti I think izizi zikuonesa kuti zithopindulira Amalawi ambiri. Tizione kuti ndizotani pamene nambo zipanga study. Kenaka tapanga study, member ndinapanga develop ma prototype, kenakano kupanga register company, kenakano mpaka pano Ecogen. Ndithu ditu. So panopo ukamanena umakhala ngati kuti ukugwira, ukupanga izizi ndi anzako. Tandiuza background yake kuti zinakhala bwanji. Unayamba wekha kutani, kupanga struggle, kena kupeza kuti ayizamba kuyenda, kuyamba kulemba anthu ntchito, kapena unayitana anzako kuonera kuti, "Ah, guys, tatiyeni tipange izi, zinthu zotheka"? Tandiuza. Yeah, of course, nthawi imene mapanga focus in 2018 panali ndithu azanga, komano zinapeza kuti nthawi nake sizizana zayende bwino. Ngati I remember, that was in February 2018, timayenera kuti tisekule kampani, komano tinagula ma materials kunja, kuti abwere kumalawi kuno zinativuta. Amene amatithandiza kupanga clearing the goods, hey, zinatenga almost a year kuti zibwere, so everything stopped. Ndekuti even azanga aja ena anatani? Anachokamo. Ehe, komabe ife tinangokhabe pa chimenecho nkuona kuti zinthu zikutani, zikuyenda mmene ife tikutani, tikufunira. Ndiye mpaka 2019 kenano tinambozikokeranso, kukokeranso, kenakano tinapanga ku install system ina yake imodzi 2019. Kena mu 2020 tinapanga kosochepa, koma kwambiri nayamba last year kumene ndithu tayamba kupanga ndithu za serious kwambiri. So kena anono ndi pamene timalembanso anthu ena antchito ya kuti azithandiza zimenezi. Kumene malowera kuti nanga si, pepani, nanga si inu ndinu abwana, komabe anthu amene mugwira nawo ntchitowa, mugwira nawo ntchito ngati mapartners kapena anthu oti munalemba ntchito? Pali ena ma partners, ena loti inalemba ntchito. Ndithu. Koma ndoti magraduate okhaokha, ndoti kunoko ndi Bunda yokhayokha inadzadza kuno? Yeah, of course, tilinda akubunda, akupole. Yes. Ndithu. Tandiuza kuti zinthu zimene mmapangazi, mumapanga ngati demonstration kuti anthu abwere azidzaona, mumapanga ngati business kuti anthu azikuyitanani kukapangira kwawo, mmapanga mmakampani kapena pakhomo pa munthu? Zimakhala bwanji business yanu kapena ntchito yanu, mmayiyendetsa bwanji? Okay, kunoku kumene mwabwera kuno is just an office. Office inapa tinayika ma system athu, ma biogas system, okuti anthu akabwera, kuti abwera ku office ku Ecogen, azatha kuona okha kuti akamati biogas mchani. Okay, komanonso ife timayikira anthu ma system pakhomo, at a household level, ma institutions, katereze ma restaurant, ma schools, hospitals, timayikira. Komanso even at the community level kumathanso kutani, kupanga zimenezozo. Komano ndizoti zinthu zogwiritsa ntchitozo kuti mupangire setup munthu, mumapereka ndinu kapena mmagulitsa ndinuyo? Ifeyo timagulisa the system, ndekuti munthu uja akafuna, timakamwikira the system, timamphunzitsa kapangidwe kake kuti mpaka ndithu akhale okhutisidwa, akhale satisfied, ave kukoma kuti ehe, apadi ndekuti ndikuphikira gasi ochokera kuchani, kuzinyalala, ehe. Okay, bro. Ndithu. Tipumira kaye, tichite nyimbo namba 2, kenako wandiuza zinthu zingapo zimene mukuchita. Wakamba za biogas, tifuna mutilongosolere, nanga si inu ndi anzathu ndi aku college, ife sitimazidziwa zimenezi kuti biogas yo ndi chani and zimatheka bwanji. Wakambanso za nkhani ya fetereza, kuti mmapanga fetereza, tifuna tidziwe kuti mmapanga bwanji. Komanso unakamba za sewage management, kuti anthu nyumbamo momoti azivutika ndi kuti kodi sewage tipanga manage bwanji. Utilongosolera zimenezo, koma tisanafike kumeneko, nyimbo namba 2. Tinachita mitengeri poyamba kuti ndalama ndalama, pano tichita bwanji? Pano nyimbo namba 2 mutipase "Mpumulo" by Lulu. Yes, amakambaso za chilengedweso mu nyimbo imeneyi. Kwambiri. Sure. Lulu akuti "Mpumulo", timve kuti kodi, Lilongwe River ayi chanchani, nkhani yake ili mu nyimbo imeneyi. Kupeleka madzi. Ah, ah, ah. Tisataye zinyalala mumtsinje. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi Clement Kandodo amene ndi CEO kapena kuti mkulu wa Ecogen. Ecogen ndi bungwe limene limachita ntchito zokhudzana ndi biogas, kugwiritsa ntchito zinyalala kapena zinthu zimene timataya kuzisanduliza kuti tizitha kuzigwiritsa ntchito, ndipo akuti amapanga zinthu zambiri kuchokera ku zinyalala zimenezi. Pano ndafuna kuti atiuze chimodzi mwa zimene amachita. Choyamba ndi biogas. Mmene timayamba programu ino ndinaonetsa ndithu kuti ndi zotheka kuyatsa mbawula ya gasi, gasi wake osati okagula ku sitolo ayi, koma opangidwa pamalo pomwepo. Zimatheka bwanji? Ya, zimenezi kwambiri mmene zimathekera, ngati mmene anenera koyambirira kuti choyamba timayenera tiyike timati biogas system. Okay, imene imakhala ngati bini muli ndi zotsalira ku kitchen, mwadya zinkhoko, zinsima za mbatatesi, zimakoko zija zoti zolerana. Biogas system ndi bini yanu. Mukazithira amene mujamu, zimakhala kuti zikuphikana zinyalala zija. Zikamaphikana kenakano zimakupasani gasi. Gasi uja ndikuti timakhala kuti talumikiza paipi ku kitchen kwanuko. So mmazika muchani zinyalala zimenezi? Mumakhala munkhuti ngati timachita mucha, kapena nommayikatu mwabweretsano china chake choti azika mu zinthu zimenezi? Zimakhala mu biogas system. Yes, mu biogas system. Zinyalala ndikuti izi tikunena ngati food waste, eh? Yes. Komanso tikukamba za animal waste, manyowa a nkhuku, nkhumba, mbuzi, ng'ombe. Muthu wapanganso zilizo zimenezo. Komanso ivininso manyowa, human waste, nzothekaso kwa basi. Chimbudzi cha munthu? Ya. Kuchisandutsa gasi? Kwa basi. Azo mbudzi zinazo sungachilofunanso kudutsitsanso mu system so ndiye. Ehe, ndekuti zikatero mmene ndanenera mupanga connect pipe, ndekuti stove. Ife tikamakupasani biogas system mumakhala china chilichonse, the stove, mapaipi, kukuyikirani chani. Chomwe mafuna ndekuti mwayambe utani? Kugwiritsa ntchito. Timakuphunzitsaniso mwaulere, kuphunzitsani kuti apa muzipanga chonchi, apa muzipanga chonchi. Zikaphikanaphikana, ma waste aja amatuluka okha. Simumachitanso kuti ukachita kuti ayiwe tuluka, ayi. Zokha zimatuluka anu ngati fertilizer. Ife timamunyadira, timati brown gold. Brown gold? Yes. Golide wa brown? Golide wa wa brown, eh. Yes, ngati mwathira kanzisima ka mwathira manyowa a ng'ombe, zimakatuluka uku ngati za brown. Zikamaliza kuphikana phikana. Ehe, ngati za brown in watery form. Okay, amene amakhala fertilizer. Fertilizer amene enda kuti mumagwiritsa ntchito ngati the normal fertilizer, tagwiritsanso ntchito ngati ma pesticides ndi zinthu zina zambiri zimene timamphunzitsa customer kuti mapangidwe ake. Two, three or four things. One, munatsindika pamba paja kunena kuti zinthu zimene zimayenera kulowa mu system imene yopangira biogas zimayenera kukhala zoti zikhoza kuwola, kusonyeza kuti mabotolo, mbale zophwanyika sikuti zingakalowe. Ayi, zinthu zoti zosawolerana. Koma chilichonse choti chithawolerana. Ehe, ndiye kuti pokatayapo munthu akuyenera kusamala kuti izi kuchotsachotsamo zina ndi zinazo, koma zina zonsedzidzi kazithireni kujaku tizikapangira gasi. Ehe, ndithudi. Mukatero mmathiramo madzi kapena mangotaya fa kunkhuti kuja timangothira, ukatsukatsuka kapoto umangothira ndi chenemo, kapena mmachita kukhala ndi system kuti apa tithiremo madzi kuti ziziphikana bwino? Ah, izizi mmayenera kuphatikiza ndi madzi. Ndakuti muthira madzi ndi ma waste wo alowa limodzi. Kenakano aphikana amene muja, kenakano azipasani gasi. So system yake imene mukuyilongosoyamo, is it that simple, kapena pamakhala kanchini kena kake kamene kamayamba nokumapanga convert kuti kuchotsa kuja kupititsa ku gasi? Ndipo ndi very simple system. Kungothira zinyalala uku, zikuphikana, Ehe. kutulutsa paipi, kumakafika gasi. Ndithu zokha, ndiponso sikutinso zophikazo mangozidziwira kuti atitu gasi akupangika, koma makhala kuti no ntchito yanu zinyala zija mesa munthu pakhomo zikakhala zinyala maina atikazita iyi mpini yanu. Basi mangopanga zimenezo. Apeza lero tikatakase muchuje. Ayi ndithu, mukangozita amene muja mukazithira kenakano system yokha izikupangani gasi. Ndithu. So mapaipi amene ndizoti ndiyoti akudutsa pansi lumwina 2 meters kukumba kuti akafike mnyumba. Ayi, zosavutanso, mapaipi ake mwaona amakhala ndithu osavuta. Ndikuti ena of course timathayika pansi mmene mwinake wa system wafunira. Kuti asindufuna. Ena timathayika mwamba and ntchito installation ndi tsiku limodzi. Within 3-5 hours makhala zonse. Mwakumbakumba, mwadzaladzala, mwamaliza, mwauza muzithira umo basi. Ndithu etu. Gasi anthu amanena kuti ndi woopsa kwambiri, anthu amaopa atu gasi, madzo zimenezo. Ndiziwa. Akuti gasi amapha, gasi nyumba yonse yayaka, gasi inu musadzasewere ndi gasi. Kuti gasi mundatana naye chani? Amala timve kuchokera kwa graduate wakubunda kuti gasi ndi woopsa amene anthu amaganizira. I think zimene zijazo pena it's just misconception. Oho, kusamvetsetsa. Kusamvetsetsa tingatero. Komanso gasi waife ndosiyana ndi gasi amene anthu amakagula mashopu enawo, ndosiyana chifukwa gasi wathuyi amakhala low pressure gas. Okay, sitimampanga compress eti, pakutero sangapange explode for it's a low pressure gas. Komanso gas uyu it's more lighter than air. Gas inayo jatimati liquefied petroleum gas. Okay? It's in liquid form. Ndeno amakhala kuti it's heavier than air. Akakhala kuti watuluka kunjaku amapanga occupy the space very Akhoza easy. kukhala kuti apa pali gasi apa, ndipo akhoza kuyaka pamene. Ehe. Okay, pamene gas athu akapanga disperse amakhala kuti awafalikira, ndekuti apange explode is very rare, zoti so sizinamvekekoyi. Komanso ma systems athu ali zofunikira zonse zopangitsa kuti gasi uyo akhale safe. Ndizo kuti pachina chilichonse of course pamakhala zinthu zina zake zoti mwina you need to put a precaution measures, safety measures, so you just need to make sure kuti ndithu zinthu zina zoti musamale bwino kuti mwina zinthu ngozi chani zisatani zisachitike. Komabe ngakhale ndikudziwa kuti inu simukupanga liquefied petroleum gas, ndi woopsa amene anthu amaganizira. Amene just soopsa. Eti, kwa anthu amaopa ali kuti mwina tsiku loyamba kungobweretsa gas cooker nyumba mwanga ndiye kuti nyumba iyaka tsiku lomwe. Amene just soopsa, penanso ine mati mwina magesi atokhala opsa than gas amene ujayo. Ngoti anthu maganizidwe mwina ifoti information imene inapitako anthu timangozitenga choncho. Koma soopsa as far as mukutsatira bwinobwino malangizo amene akupatsani. Tsopano kubwerera ku gasi wanuyo, mukuti ndi gasi wamphamvu woti ukhoza kuphikira olomang'ina. Uyu ndi gasi wamphamvu, blue flame. Blue flame. Moto ngati ukuyaka wa blue umakhala wamphamvu kwambiri. Okay, the same with this gas. Kanaoneka ka blue flame mukatchulako. Ehe, ndithu. Nyemba zikhoza kupsa ndi gasi ameneyo. Ndipo ikakhala kuti tikuphika, tiyerekeze zakudya anthu 5, okay, makhala kuti ndoti muphika kansima anu ndiwo, within 30 minutes Zonse. Makhala zonse zarani zatha, palibenso zokuti ayi tikweleze galime zimakhala mbawula eyi nyekekaya ukangoyasa. Imadzi kukwata umachita kuona kuti kuti apa ndi ayamba kutentha madzi apa. Ndithudi. Lero imene mwalendo filimu yatha kungodike rodi kukichini ziyenda bwanji meneko? So unanena kuti ma systems amenewa mukhoza kupanga install kaya ndi pa nyumba pa munthu, kaya ndi malo ena. Nachita chidwi kwambiri ndi masukulu mmene unanena muja kuti masekondari etu amagwiritsa ntchito moto kwambiri, magetsi kaya ndi nkhuni kaya ndi chani, andiso kumakhala zinthu zotaya zambiri kwambiri. Zipatala kumakhala zinthu zotaya zambiri, komanso nazo kuti yadzadza tipita nazo kuti gasi ili ameneyo. Ya, kwambiri makastoma athu ndi ambiri kwa basi, kuyambira kaya matauni. Matauni anthu timangotaya Zinyala, yes. Zambiri, komanso rural setting, anthu ali ndi ng'ombe. Ali ndi mbuzi, nkhumba, ma waste amene aja thopanga gas komanso fertilizer. Komanso mmene mukunenera m'masukulu, masukulu ndinde tikumanena za human waste kuti athopanga connect ku system yathu. Mix Masukulu paja. Amakhala kuti azi ma waste zambirimbiri, komanso amakhala kuononga mitengo yambirimbiri kuti aphike zokudya za ana 200, 300 pa sukulu, si ndi nkhuni zambiri kwa basi. Chilengedwe chathu chikuonongeka. Kukati system imeneyi, ndekuti azitha kupanga okha gasi kuchokera zinthu zimene zoti anakangotaya, zimene mwina iwo amaziti nzopanda ntchito, zimene zija kuzipanga zinthu zina zabwino mmene ili gasi, ndekuti akuseva chani? Chilengedwe. Pa eco-friendly paja ndikuonapo kuti si zimene zimukangodzala ndi kamodzi basi, sizonso muzikagulanso kuti ayi, kaya gasi watha kapena chani. Mukangodzala kuti apa patayala system yathu muno bwino, ino imene muzichita ndikumadya kwambiri nkumakataya nkhoko, ndeti investment yanu ikhala imeneyo, mwakangotaya zinyalala kumeneko basi. Ndithudi, ife ngati system yathu imene timapanga provide ili ndi lifespan ya 20, over 20 years. Mugwirisabe ntchito. Mukangodzala. Mukangodzala. Inu ndoti muzipita basi, inu kumakangomwa kakhofi ku nyumba, 20 years tadzala chimene chechikugwira. Ndoti ntchito yanu muzinkhala kuchidyetsera basi. Basitu, kenano chizikupasani gasi. Ndekuti pakutero tindalama timene munakagwiritsa ntchito kuti ka mukagule makala, mukagule ka fetereza, timeneto tikulowa mthumba. Ndekutinso mwina tindalama tija tikuthandizano kulipira school fees ana, olonso mwina umanga nyumba yabwino yofatu. Pano patu makala atu thumba ka 8000, 10,000, and most families panopa makhala 30,000 above pamwezi. Investment ya makala okha. Investment Energy, ya makala okha pamwezi amenepo. Pomatha chaka ndekuti ukamba 300 ya 1000. Eti ndeti kunena izi 20 years, kutha chaka sindakuti olo wagula kamira olo chani. Yoseva. Kutha zaka zimenezo wagula nditu kenakake koseva zimenezi. Komanso tikamba za fertilizer. Fertilizer pano tikumva kuti ayi, 50 yakuti 1000, 60,000, eti thumba limodzi. Koma izi tunena kuti ka ndiwe mulimi uli nziweto, utopanga fertilizer wekha. Wako. Wako, kuchokera system imeneyi. Munanenanso kuti system imeneyi imatha kugwiritsidwa ntchito kuyatsa magetsi. Tatitambasulirani pamenepo. Ya, system imeneyi imagwira ntchito, tingoti gasi opangidwa mu system imeneyi amagwira ntchito zambirimbiri, sikuphikira kokha. Gasi amene mutha opangira ngati one timati brooding, brooding kuti ka muli ndi nkhuku, muli ndi nkhumba, kuti mulumu mukhale motentha. Motentha, kuti Ena amagwiritsanso ntchito makala. Atha kugwiritsa ntchito gasi ameneyi, atha kugwiritsanso ntchito gasi ameneyi for lighting, pali mababu ake special. Komanso atha kugwiritsa ntchito gasi ameneyi kupanga magesi ngati ali ndi generator. Generator ija kulumikiza ndi gasi amene imalira. Ah, generator imalira gasi? Ehe, kali ndi water pump, kali limene amakhala amati chaff cutter, chimadula zokudya za ng'ombe. Zimene zija atha kugwiritsa ntchito gasi amene direct, ndekuti sakuvutikanso ati akagule petrol, diesel. Gasi amene athotani, atha kugwira ntchito zimenezo. Koma mmene munene ndiye kuti mamashini amene wawo ndi oti they are specifically designed kuti azigwiritsa ntchito pamene. Ayi. Olo chimene timagula m'mashopu? Olo zimene timagula mashopuzi, ife ntchito yathu imangokhala kuti tiyisinthe kuti System izigwira ntchito kuti ndi gasi zilandira amene. Ukali wa gasi, osatinso wa petrol kapena wa diesel, yayi. Ndithudi. Koma zimatheka ndithu? Zimenezo zimatheka. Zikuchitika? Zikuchitika. Ya, sindikukhulupirira, chifukwa ndikufunsitsa kuti Ayi, muzionanso mwina kuno. Limene kucheza program ya Cruise 5, kucheza ndi Clement Kandodo amene ndi mkulu wa Ecogen. Akugwira ntchito ndi anzake, pala anzake amene anapanga nawo kampani imeneyi, kampani is right, kampani imeneyi, komanso anthu ena amene analemba ntchito. Koma nkhani yayikulu ndi yakuti zinyalala zimene timataya, zimene zingathe kuwolerana, kuphatikiziraponso ndowe kapena zitosi kapena chimbudzi, zonsezo akuti tikhoza kuziphatikiza nkuzilola ziphikane kwa zokha, ife nkumangotengako gasiyo nkumagwiritsa ntchito zosiyanasiyana. Tamvako za gas amene mukhoza kuphikira, kuyatsira magetsi komanso kugwiritsa ntchito zina ndi zina. Tikufuna posayidwa apa timve za feteleza. Komanso nkhani ya sewage management. Koma tisanatero, kanyimbo. Kanyimbo kena tikapeza St Pius. Paja tinkatolika ife. Oye, koma munakanika ku seminary, unganathawa ku seminary. Mundilengere mtima, St Pius. Mundilengere mtima watsopano. Kuimba kwa St Pius akuti ati ndinebe Katolika, chonde musandisase anthu akatolika iyayi, mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Taluzani zambiri za Brown Gold. Brown Gold fertilizer. Fertilizer ameneyu amapangidwa kuchokera ku biogas system yomwe imene lanenera muthira ma waste anu chomwe imakupasani gas ophikira komanso Brown Gold fertilizer. Fertilizer ameneyu ubwino wake ndi wakuti process imene imachitika biogas system amapangitsa kuti ma nutrients akhale readily available to the plant, unlike mwina compost, oti mukathira compost amayenera kuti ma nutrients aja apangidwe converted in different forms kuti mpaka plant ifike kuti Ikhoza kumudya. Ikhoza kumudya, ehe. Ma nutrients aja. Ehe, pamene fertilizer we makhala kuti ma nutrients aja apangidwa kale converted in the form oti ma plants mukangothira, pompo pompo amba kutani, kugwiritsa ntchito. Okay, komanso mmakhala kwambiri nitrogen, phosphorus, potassium komanso ma nutrients onse amene mbewu imayenera kuti ifike poti ine ndikule bwino, eti, amapezeka mutimo mmenemo. Mmenemo. Komanso fertilizer ameneyi timati ndi mutha kugwiritsa ntchito ngati kuphera tizilombo kumunda, ngati ma pesticides. Okay. Fertilizer ophera ma pesticide? Yes. How? Pali njira zimene timatsata kupanga zimene timaphunzitsa customer kapangidwe kake. Okay, ndikuti ngati mwina kumunda kalima tomato kachani, azigwiritsa ntchito chani, fertilizer amwe kupanga ma pesticides kukathira kutiko, kumunda. Kuchokera ku chinthu chimodzi chomwecho, kugwiritsa ntchito ngati fertilizer komanso kugwiritsa ntchito ngati mankhwala ophera tizilombo. Ndithutu, chifukwa tinena kuti eco generation, eco-friendly generation, to make people kuti azipanga live in harmony with nature. Eti, ndikuti chinthu chomwecho akugwiritsa ntchito zambirimbiri, sakuononga chilengedwe. Komanso ndipitirize, fertilizer yomweyi atha kugwiritsanso ntchito ngati feed, kupangira feed ya ma livestock, makamaka ngati nkhumba, nkhuku za lokolo, komanso kupanga zokudya za nsomba. Kudyetsa fertilizer. Kudyetsa fertilizer, upanga zakudya. Kuphatikizapo ka fertilizer kachwa. Ehe, kachwa, ndikuti gaga uja chwa. Ndikuti nkhuku zanu zimakhala kuti zikuyikira mazira ambiri, nkhumba zikula Zikula bwino. Mathazi, ehe, ndithu. So ndimene manene amuja ndi system iyi, sindikumvetsetsa kuti fertilizer tikumutengerano pa stage yanji kapena tikumutenga bwanji, chifukwa m'maso mwangamo ndikuona chimbiya chachikulu chimene tikumathiramo zinyalala nkumalola kuti ziziphikana, zizipanga gasi, and ndiye kuti mwina tsiku lililonse tikumaonjezeramo zinyalala zina, gasi akupita uko, that's fine. Koma tsopano kuti zisandukepo tino zafika mu state yoti tikugwiritsa ntchito ngati fertilizer, zikuchitika motani pamenepo? Yeah, so system imakhala ndi inlet komanso outlet. Okay, inlet ndakuti mutha ma wastage anu, tokhala za ukitchen ka manyowa aziweto, mutha amenemo. Kenaka ano mmene mukunena ngati chimbiya chimene choncho, kapena kuti bin, ziphikanaphikana. Zikaphikanaphikana zikupasani gas. Okay, zokha zimatuluka ano ku outlet ngati ino fertilizer. Komano zikamatuluka uko ngati munathira nsima uku, sikuti zituluka ngati nsima. Kanthongo ka fertilizer. Ayi. Kantanda ka fertilizer. Ayi, ndoti zitu mmene tuti brown gold. Okay, zimatuluka za brown. Okay, komanso sizinunkha lomveka fungo. Ngati kuti ayi, zinaolerana, ndi chitigwisa ntchito. Zimakhala process imene imachitika yophikana muja imakhala kuti yapha china chilichonse. Zotuluka uko zimakhala kuti no fungo. Ndithu. So fertilizer ameneyu ife amene timadziwa ndi uja timatenga kakapo kumathira chonchi, pano kena kuli manyowa amatha mukhwawa, amene amakhala otani? Chimakhala ngati chibuloko chimodzi machilo chiphwanya kapena zimaoneka bwanji? Fertilizer ameneyu, ngati mmene timanena kuti mukamathira ma wastage amene amuphatikize ndi madzi, ndikuti akamatulukanso amakhala amazimazi choncho. Ndikuti madzi amakhala ka thickness kenaka kuti madzi ndithu ndi ma waste ena olimbalimba choncho. Komano mukamathira kumunda wani, mayenera kuti musungunule, fa mukangothira direct choncho, mocha pewo. Yes. Zimakhala zaukali kwambiri, eh? Eh, zimakhala zaukali kwambiri, mayenera musungunule. Ndikuti ngati mwatenga mwina bucket ya 20 liters, mutenge madzi 40 liters, musungunule, muthire munda. Kuthira kwake muthothira ngati upopera, komanso muthothira pang'ono pang'ono mmapando. Okay. Komanso fertilizer yomweyo muthopangira compost. Muli ndi zinyalala zoti Zina. Zouma, mutha kugwiritsa ntchito fertilizer uyu kupanga compost. Compost wake amakhala wamphamvu kwambiri than kungokhala compost wina. Ndoti mutenga fertilizer ameneyu nkukaphatikiza ndi zinyalala zimenezo, nkupangano manyowa ambiri ochuluka kwambiri. Ndithudi, yeah. Amphamvu amene mukunenera. Ehe, ndithu. Takhaluti golide era mwene. Ndipo kumalo kuno kuti mataya golide Awe, kwambiri. Because when you think about the amount of waste imene timataya mmakukamu, olo even in town imene munene amo muno, mm. Mufozi muno kungogenda mwala mpaka nokugenda maminibasi uku, zinyalala zimene zimatayidwa kumene kuja, titati akuluakulu zonse zowola zowolerana tizizithira umu, ukhozatu mwina kuyatsa olo ma street lights inu mtown muno. Kwambiri. Olo kuyika ma restaurant aziphikira kumene, olo kumagulitsa bwinobwino. Kwambiri. It's a lot of waste. It's a lot of waste. Olo mmene tikudandaula za fertilizer chaka chino, sibwezi tikudandaula yonchi. Olo alimi athu out there, sibwezi akudandaula. Ndipo ife tikuthokoza kuti alimi amene anabwera kunena kuti ndikufuna system, akusangalala koopsa. Okay, nthakuzani kuti pali alimi ena oti mukapitolo kwawoko nkuona mmene chimanga chawo chikuonekera ndi azawo, zimachitosiyanira nato kuti eyi, awada kugwiritsa ntchito brown gold fertilizer opangidwa, akupanga okha fertilizer eti. Zimene zonse zimene panopa ma customers athu ambiri, ife sitipanga kwambiri advertisement yachani. Anthu amangobwera okha. Akangomva uko amabwera okha kuzazionera okha. Utakhala kuti tu ndiwe munthu ochenjera, ndiye kuti olo kumagula ndowetu mmakukamutu, nanga ndowe ena sangoti tangolowani mutenge zimenezo, timaswana nazo chochita. Kwambiri. Koma ndiye kuti pamenemo ukapha kwacha kuseri. Ndipo ndi zimene zanzoti alipo ena amapanga zimenezo, zoti amangouza aneba kuti, "Iye aneba, Mukamataya tu. Zinyala zija tandipaseni." Izi anapamesa muli ndi nkhumba. Zisamakuvutiseni. Ndidzakukonzerani ine nkhola mwanumo. Nkhumbazo ndowe zake zimanunkha, zimanunkha za nkhumba zija. Zindipatseni zimene ndizitani, ndizipanga. Aneposo zoti akupereka makwacha kochepa. Akupereka Iwo makwacha. akagula makala ale. Ehe, ndithu. Aya, dziko ndi anthu ake. Munakambanso za tingomaliza kucheza pano, kena kutifuna mundionetse pano kuti ndikaona naona tikuli zambiri zimene zochitika kumpanda kuno, ndifuna mundionetse. Kwamwina tisanafike pamene popo, tatiuzani za sewage management. Na kukhosi kwanga kunatembenuka mutanena kuti mumatha kutembenuza sewage mpaka nakupanga madzi akumwa. Okay, so another Muziyankhula bwino zimene zitu. Product ina imene ife timapanga timati human waste management. Okay? Imeneyo ndi replacement ya the traditional septic tanks. Ma septic tank amene normally amayika anthu amakhala kuti ndikuti after some time muchidzaza azafunenso Odzapopa. Ozapopa. Anamapopa. Ehe, abwere akapitisa Ayi, chimpopa. Ehe, penanso mwina umabweretsa fungo. Kumene. Eti pamene ifeyo human waste management system, one, imathandizira kuti sumafunika kuzapopa. Oho. Yes, siufunika kuti uzapopeso kuti chanjani, bwangoyika ndikuti basi. Komanso chinthu china chofunikira kwambiri ndi chokuti mutafuna, because that system imapanga separate the solid part and the liquid part of human waste. The solid part amapangidwa decomposed timati through anaerobic digestion, the process ya biogas yomwe. Okay, kenakano the liquid part amapita timati mu soak pit. Okay, but then if you want kuti muzipanga harvest the water kuti ka muzigwisa ntchito kuthirira maluwa, chani, kapinga, zimenezo, ndikuti mthopanga kuti the liquid part muzipanga collect, harvesting, kumathirira. Simple as that. So pakutero ndekuti simufuliranso kuti ayi, amipopa chani abwere. Ayi, komanso sinunkha, simveka fungo ngati mmene ndanena kuti process imeneyo imakhala kuti ikupha kalikonse, eti imakhala kuti, yes, everything, tima pathogens, chanchani, tikupheka, ndeno simvekanso mfungo. Ndeno timapanganso provide that kind of system kuti anthu asamavutike ndi ma traditional septic tanks, koma apeze ma septic tanks abwino, amakono, komanso ndiosabola mthumba amene onso kuyika amene anthu amavutika kuti ndekuti kupanga septic tank mwezi akukumba chani, tsiku limodzi zimakhala zatani, chilichonse chatheka. Yes. Kuti zinthu zikununkhako ndere zimakhala kumambiro kucha, eti kutsogoloko kumakhala zabwino. Ukapirira kununkha kuja, kutsogoloko mukuti ayi, fungo limatha, fungo limatha. Mpaka letu sewage ija kuigwira chonchi kumaona kuti ah, izizu zinali chimbudzi cha munthu kuti koma kuchigwira bwino osanunkhaso yani. Ndithudi, yes. Ndiye mwati solid waste, solid ija mayigwisa ntchito chani pamene izi muti mukhoza kuzipanga chani ukapanga ngati madzi? Okay, so Izi zoumazi. Okay, so zoumazi zimakhala kuti the way inapangidwa human waste zimapangidwa timati digested, anaerobic digestion imene imachitika, timapanga construct a biodigester. Imakhala kakang'ono. Okay, zikamapangidwa chonchija, they stay there, zitha kukhala even for 10 years musanazichosemo. Yes, kenaka ano ndekuti zimenezo za solid, they are staying there, they are getting decomposed into smaller, smaller particles. They can stay there for 10 years musanapange remove them, and then the liquid part, they are going to Zikupita kwinako. Zikupita kwinako. Ndiye mukatenga madzi amene aja nkumakagwiritsa ntchito zina. Ntogwisa ntchito or ndekuti amapita amati soak pit amene amatha kupanga percolate in the system imene timathanso kuyika bwinobwino. Koma sungamwe yayi? Ayi, kumwayi of course pali njira zina zoti mthopanga kuti kwapanga convert, komabe sitipita kwambiri kumene Akoma kuti apanga convert, osauza anthu kuti ndinopanga convert madzi. Zezonso kwambiri mazuwa ndoti atafuna munthu, zimakhala kufuna kwa customer kuti akhaine mazanga kapinga amanthera madzi kwambiri. Okay, ndikufuna ndigwiritsa ntchito madzi amene timagwiritsa ntchito ngati ku toilet. Olo ku bathroom or kitchen tizasefa bwinobwino, tizagwiritsanso bwino ntchito. Amatha kufuna munthu zimenezo, olo mwapange njira zoti basi azipita uku. Timapanganso zimenezo. Ndinaona chinthu china chake chokhala ngati choberekera chakonkuno kwina kwake uku, chokhala ngati chi expand chachikulu chonchi. Machiti chiyani imenechi? Chimene timati backpack. Chicha? Backpack. Backpack tima kwa ma customers amene akuona kuti apanga gasi wochuluka kuti mwina azipanganso ndalama kuchokera ku gasi, amatha kugula backpack kuti azipanga gasi woti akaphikiraphikira otsalayo, atha kukagulitsanso aneba. Ndi azigulitsa bwanji kagasiko kuti ningokutenthe, ningokubwalitsira koni? Okay, nde backpack ija imakhala kuti ndoti imakhala kuti pali pipe mwapanga connect to stove kwa anebako. Ndoti aneba akati ayifuna gasi, inu mungunyamula backpack, mukalumikiza pipe ija, agwisa ntchito. Yes, simple as that. Timapanganso kwambiri, tili ndi system pakawale pompa. Nditso tikugwiranso ntchito ndi Concern Worldwide. Tipanga ndithu zambiri, especially kuli Lilongwe, kuli ma waste transfer station amene anapanga construct a Lilongwe City Council. Tikufuna tiyike ma waste transfer station onse, mwenanso tipanganso madera ena kuti anthu ma communities imo, ma waste transfer station imo ama kwambiri makhala azimayi amene amagwira ntchito umene muja kwabwera zima waste zija. Ndiye tikufuna tayikire ma biogas system kuti azipanga gasi, kenaka anthu azimuyika mabagi muja kukatani, kukagulisa. It's not a new thing, tapangako mukawalemo, and ma customers athu ena oti at household level oti ali ndi system yayikulu ali nazo, amathanso panga zili zimenezo. So zimene mutuzanza kuti munthu umatheka ndithu system imeneyi kufika poti wapanga gasi woti wambosowa naye chochita? Yes. Kufika poti kuti tiphika mpaka liti? Ife taphika zonse, sima mwaphika, ndiwo mwaphika, zonse mwamaliza, koma gasi alipo ngambwingambwi. Yeah, ndithu. Ife ma systems athu tili ma size osiyanasiyana. Yeah, kutengera amene customer akufunira. So mwina customer kana kuti, ah, ine family yanga mwina ndi anthu 5, komabe ndikufuna kuti ini mundipase system yayikulu yoti mwina ake ndizigwiritsa ntchito, mwina ngati mmene ndinena kuti ndizipanga magulisa gasi. Komanso ena amati, "Ii, ineyo tu ndimasamba madzi ozizira, ndifuna geyser." Gasi amene samathekatu. Ah, Yes, ndifuna geyser nzisamba Kusamba madzi geyser? otentha. Ehe. Kusiya madzi apankhuni? Nzotheka Zimatheka. ndithu. Ndithu zimatheka. Ndeti ndi ma sizes osiyanasiyana ma systems amenewa, kutengera ndi mmene munthu akuti akufunira. Ndiye munthu akafuna choncho timati, okay, ndekuti inuyo I think mutakhala size ya chonchi. Clement Kandodo mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Tichite nyimbo namba 4. Tikamabwera kuseliko tikufuna kuti ationetse malo ano mmene akunenera kuti malo ano sikuti ndi oti anachita kupanga zinthu za commercial kwambiri, anangopanga kuti anthu osakhulupirira adidimo ngati inu muone kuti izizi ndi zothekadi. Koma pano nyimbo namba 4 ikhala nyimbo yanji? Nyimbo namba 4 taikani Agide. Hey! Line. Akuti line Agide kachikenaso Agide. Tipumire mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Line ho, line ho, uyu line lero mwana ameneyo mwana wanzeru line ho. Line, line, oh, uyu line lero mwana amene mwana wanzeru. Kukaja mama wa amatengadzaje kuseza pakomo pakomo pamaivaje. Kukacha mama. Early morning. Amatingatsaje kusesa pakomo pakomo lamaivaje. Makolo ali. Makolo aline. Amuyamikira. Akuti line lero mwana ameneyo mwana wanzeru. Makolo aline. Makolo aline. Amuyamikira. Akuti line lero mwana ameneyo mwana wanzeru. Line o. Line ho. Line o, uyu line lero mwana amene mwana wanzeru. Ndipo chinanena kuti tafika kuno sikuti tangobwera kudzangocheza, koma kutinso mwina tione mmene system ya biogas imayendera. Koma tikungoti biogas for kuti zinthu zoni zambiri, koma mwina tingopanga focus pa biogas pa. Koma mmene tanene yamuja, zochitika kuno ndi zambiri. Nkhani yayikulu ndi yakuti Ecogen, eco-friendly generation, akuti generation kapena mtundu wa anthu umene ukufunika kuti uzikhala limodzi ndi chilengedwe. System imene afuna tionetse apa Clement ndi system yamagwiritsa ntchito kuti atulutse gasi kuchokera ku zinyalala. Tatiuzani, umaona ngatipeza chinchini china chake choopsa kwambiri. Yeah, simple system ngati imeneyi apapa, iyi ndi inlet. Okay, yapali uko kumene kuli outlet. Tikamati ndoti chimene timati chi waste bin, chimenechi, ndithu chimenechi cholimbaso munthu achiona mmene timane kuti 20 years. Chimene chichi. Ncholimba kwa basi. Apapa mmathiramo chani? So imene tana kuti ndi inlet, umumu zinyalala zija, food waste zosa kitchen, zikhokoti. Kande mwina tiyelekeza kuti muli mziweto, tankhala kuti kuno tilibe ziweto, koma muli mziweto, kaya manyowa a nkhumba, manyowa a ng'ombe. Muzithira muchibeseni. Muzithira chibeseni. Mukathira ndekuti zikhala kuti zikulati zikulowa amene. Mukathira apa ndoti makhala kupata tokosanso kuti zilowe kapena mangozithira apa? Oh. Tima kuthira amenepa kapena muthira apa, ona zalowado. Ndeti zikalowa umu zikufika apa. Zikalowa umu ndekuti zikuchoka umu zikufika. Iyi maiti inlet, chizungu chani? Inlet. Ichi machiti chani? Iyi timati reactor. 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 Ndi cholimba ichi. Kwambiri, mutha ukondapo. Ndipona. Pondani. Sindipulika. Ayi, pondani. Gasi sandiphulikira? Ayi, saphulika. Bali moyo ndikadaukonda munthu, chonde usandiphulitse ndi gasi wa ku Ecogen. Ayi ndithu, chimenechi. Ndi chachikulu bwanji pansipa? Ndi how big is it? Pasipa ndi 0.9 meters. Munakumba pansi, ndicho chinalowa ndithu pansi? 0.9 Singauluke ndi meters. mphepo eya? Tingoti 1 meters. Oho, 1 meter kuchokera pansi choncho. Tsopano zinthu zikuchoka umo zikulowa umo. Zikulowa amene. Umu ndimene zikuphikikira. Kukhutako ndakuti ndi gasi amene. Wofufuma ndi gasi, osati kuti dzadzadzayi kuti Ayi, kufufumako ndi gasi, ndezikalowa zinthu zija umu zokha zimakhala kuti zikuphikana, timati chizungu cha timati anaerobic digestion. Anaerobic digestion. Ine ndimafuna zimene zozo kuti ndizizeka kuti ndine anaerobic digestion. Imachitika osati kuphikana koma anaerobic. Anaerobic digestion imachitika in absence of oxygen. Okay. Kamaphikana muja ndoti gasi akutani, akupangika, chimatotsika. Kutsika. Ndeti gasi wamba kuchepamo. Kera kuti tikamakhuta chonchi, ndeti gasi wakungana menemo. Chabwino. Ndithudi. Ndiye kuchoka apa zimayenda bwanji? Okay, nde kuchoka mwina mutatsika. Ndimanjoya yako uri pabomba pano. Okay, kuchoka apa ndoti uku ndi outlet. Okay, outlet imene mumatha fetereza uja amatuka kutiko kumene, ndipo achigumula mupasa ukutuluka, amatuka yekha. Amatuka yekha, tikamati brown gold uja ndi amene. Kuchoka umu kuchoka zafikana kufika amene. Gasi ndoti namene mukutulutsira apa tikuyeza kugwera kuno. Ndithudi. So fetereza amene mmamutunga ndi ndo Mamutunga ndindo, koma kutuluka ndi amatuluka yekha ngati mmene mukumuonera kuti so mmachitanso kumpanga force kuti chanjani. Amangotuluka yekha. Yekha ndithu, amatani, amatuluka. Ngati uko munathira zisima, langa mukuona zisima uko kamene checha. Ayi. Ayi ndithu. Andi palibe sofungo lina palibenso fungo ina yonse, kumakhala kuti zinthu zija zaphikana zikubwera amene. Palibe zonena kuti ayi, kunyumba uko kuseri kwamakudyako gasi ndenkumanunkha, alendo adzere uko. Ayi, palibe. Angaonekana kuno ndikuonuka. Tsopano uku ndekuti pipe mwayone yapita mpaka uko. Oya. Imene kunde kuti gas pipe imene wapita mpaka ku kitchen. Oh. Yes. Ndekuti zonsezo of course zili ntchito yake izi. Eti. Simutuza za anaerobic digestion. Zili ntchito yake. Mwachidule chabe, gasi akachoka apa chikuchitika ndi chani? So gasi akachokamu amafika apa. Ntchito yake ndokuti ichi ngati mwina wake simugwisa ntchito gasi wanu chisaononge, timati pressure relief valve. Kuti gasi azituluka ngati umu chazaza kwambiri kuti chisaonongeke. Eti. Kuzophulika limene chero. Gasi akhala kungano kwambiri. Ndiye palibe system yoti chizipumira. Popumira ndi apapa. Eti. Tizipumira amene papa. Ichi ntchito yake timati filter. Biogas, pali gas osiyanasiyana and one of the gases ndi chani? Sulfur. Sulfur amaveka kafungo kenaka kosakhala bwino. Amaveka kafungo, amanunkha choncho. And you can smell kuti muli gasi mkati muno. Ichichi timayikawo timati wire mesh. Azimayi amagwiritsa ntchito pophikira. Oye, kutsukira moche. Mwachona olo kubwata kuche ndikuti pressure yojazaza. Yadzaza. Izikutuluka zinthu kuti kubwata kuti pressure yazaza. Gasi wachuluka. Gasi wachuluka. Anthu nyumba sakugwiritsa ntchito gasi moya. Ndithu. Yeah, sure. So, apa mapaka filter. Apa pati ntchito yake ndi filter. Timayika wire mesh. Azimayi amene amaphika amakwechera mapoto, timangoyika mwina pakatha mwezi tichosa tikauchina, timapanga filter gas kuti sulfur uja achokemo, kuti gas amene azibwera uko azikhala bwino. So gasi amene alimo sanunkha yayi, kuti mwina akuphika kuchini ndiye kumveka fungo la gasi kuti ino. Gasi ngati wadusa apapa kubwera uko samanunkha. Ngati akununkha ndikuti muzoti mjikatani chatha, ikani tina. Akungodutsa yese. Ikani tina. Ndithudi. Panelo ndi imeneyo kodi ku sukulu siyitha yayi, komanso pena ukamayenda pamene umaphunzira zambiri. Kuno ndi ku Ecogen ku Falls ku Lilongwe, komwe tikumva zambiri za biogas komanso zina zambiri zimene zimachitika kuno. Zambiri kapena kuti zonse zikukhudzana ndi zinyalala zimene ambiri timati izizi zatha ntchito, takazikwirirani kudzala ndipo zikununkha zimenezo, koma kuti zimene zija ndi golide amene muja, muli gasi mmene muja, muli fetereza mmene muja, muli madzi oti mukhoza kukolola ndikumathiriranso. Pano tikufuna kuti tikamalize macheza athu tikakuonetseni blue flame, chifukwa ena kukhulupirira kumavutabe, ndi ationetsa chipaipi chimene chimanyamula gasi kuchokera kuno kumulowetsa mkatimo, ndi tikaona kuti gasi ameneyo amaoneka bwanji, amagwira ntchito bwanji. Tateni tiyendere limodzi. Zafika mpaka kuno ndi kuzalumikiza ku stove. Taona chilovu china ndicho. Ndithudi, kazalumikiza ku stove. Stove semene tima system yo imabwera ndi stove. Mtaona stove yake ndio atu, heavy duty. Olo safuria wamkulu akhoza kukhala pamenepo. Atokhala pamenepo. Kuponderera anthu sima kuchongola bwinobwino. Ndithudi pamenepo. Okay, then tikafuna kusekula timasekula naye apa. Ndikuti ngati mufuna Apa kutsekula ndilo mukutseka gasi kuti asamangotuluka kuno ya. Apapa ndikuti timakhala kuti tikutsekula. Kujaku mukaphikaphika amene akutsekera. Okay, pofuna kuyamba kuphika kutsekula amenepo. Okay, kufuna kuyatsa mbawula yathu titenga mayesi athu. Ya, pofuna kuyatsa mbawula yathu ndikuti mutenga mayesi anu muyatsa, kenaka ano mutsekula stove yanu pang'ono pang'ono, gasi watani? Wayaka. Apapa kuyamba kuphika basi. Blue flame uja ndiyo amene kuyamba kuphika, palibe zoti ayi mbawula moto. Ayi. Sanga mbawula. Komanso ati kuli chimvula atu kuchachani. Ndipita tikafika bwanji tana moto kupita bwanji kubwera nawo. Kuphika mosavuta. Ani mulibe utsiru muno. Mulibe utsi. Ndewa mujamati kulira kuti palibe kolungakalire. Palibe. Ndauti ngati ufuna kuphika apa, ndauti ngati kampoto kathuka tili apa, ndauti kamwina tithophika nsima apa, kati ufuna ndiwo tiphike apa, tipanganso chimodzimodzi kuyasa. Okay, ndauti ndiwa, ndauti uphika nsima ukuti uphika yani? Ndiyo zanu. Kuphika ndiwo zathu. Andi zikuoneka kuti ndi manobo amene alipo ukhoza kumaonjezera moto kapena kuchepetsa. Ehe, apapa ndauti apapa Ukazingira kanyama kuti ayindichepetseko kamoto. Kubweza. Kutsitsa apapa, kukweza, kutsitsa, zonse zimatani. Kuzimitsa tamaliza kuphika. Ndauti ungopotoza kumaliza ukosa kupotoza. Kupotoza. Kumaliza. Koma usayiwalanso kutseka apo. Kutseka gasi ya. Ndauti zadani, zatsika. Moyo wa simple kwa basi. Moyo wa simple kwambiri. Komanso zomvetsa chisoni kuti pali zinthu zambiri zimene timaona ngati ndizofunika anthu andalama kwambiri, pamene ma raw materials ake tili nawo mmakulamo, chifukwa amene mukunenera zimene mwationetsera muja, zija timathira kuja kuja ndi nkhoko, andi zikuzungulira mukuphika kuja, mukutani, zimene mukudula pano zikukazungulira uko, mukudzaphikiranso pano. Ndithudi. Mwalandira maoda ambiri ndi nkhani imeneyi, a Clement, dziko lakudziwani, dziko lapansi. Ya, kunena zoona adita ndithu mawadi ochulukirapo. Ndithu. Pompano nalandira award yochokera ku timati Seed. Tinalandiranso award kuchokera ku mati Growth Accelerator Malawi. Aboma asanati pasakosa award timati Climate Innovation Award by Environmental Affairs Department, amene amatithandiza kuti tithandizire anthu ochulukirapo kuti apeze moyo umene. Ine kuona kwanu, technology ngati imeneyi kuti yafikire anthu kumudzi zingatani? Chifukwa anthu amadandaula kunena kuti kuno Malawi kuli vuto la magetsi. Maybe just about 10% of Malawians are connected to the electricity grid. Komanso pa nkhani ya kuwononga zachilengedwe, kudula nkhuni kuti apangire makala aziphikira, 90% ya anthu diso lawo lili pa mtengo kapena pa nkhuni. Koma zinthu ngati zitazifikire anthu ambiri, mwina 50% ya anthu akhoza kuchoka ngakhale pa magetsi a ESCOM kumadzidalira ndithu moyo wawo kumabwino. Koma zikuoneka kuti 58 years of independence sungapite kumudzi kuja kumayani kukapeza anthu anayatsa kauchengere kamene. Sungapite uku kukapeza anthu atamanga. Izikuvutira pati? Yeah, I think potential ilipo yaikulu kwambiri. Ngati mmene atenera kuti tili ndi mavuto kwambiri ngati mbali ya nkhalango zathu ziwonongeka, fa anthu akugwiritsa ntchito kwambiri makala, komanso mbali ya fertilizer boma lathu kuvutika kwambiri. Chaka nchaka mabillions akupita ndithu kunja kukagula chani? Fertilizer, amenenso siwabwino kwambiri ku nthaka yathu. Ndakuona mwakaongaso nthaka. Ehe, so ifeyo ndikukhala tipatokha si kuti tingakwanitse kwambiri, komano makamaka kuti mapartners osiyanasiyana, okay, atabwera limodzi kuti tigwire ntchito limodzi kuti izizi zitani, zitheke. Government departments, NGOs and other organizations, tikuwafuna kuti abwere tigwire nawo ntchito limodzi kuti zinthu ngati izi zifikire anthu ambiri. Panopa tikugwira kale ntchito ndi Malawi Milk Producers Association, amene ali ndi alimi awo ma dairy farmers, over 21,000 dairy farmers across Malawi. Tikuwalimbikisa alimi kuti akhale ma system ngati amenewa. Tikugwiranso ndi a Concern Worldwide, nanenanso kuti aboma like Environmental Affairs Department. Komabe tikufuna ndithu anthu mapartners ochulukirapo kuti abwere tigwire nawo ntchito limodzi kuti tifikire anthu ambiri. Ena mwina akhoza kumabwerera mbuyo atamva kuti anyamata achata kuti ali ndi madigiri ndi akabona, ndiye kuti mwina technology ngati imeneyi kuti ilowerere mmakukamo mwa anthu oti mwina maphunziro awo ndioperewera, sikuti angazikwanitse yayi. Ndizotheka izi munthu oti mwina kusukulu sanapiteko kumpangira set iye kumazipitiriza kwina kotsatirapo? Ndipo system yathu ndi. Yosavuta kugwiritsa ntchito, olo mwana thakuziwa kuti ayi, nkagwira apa zikuyenera kuchitika zakuti, zikuyenera zichitika zakuti. Izi zinapangidwa kunena kuti aliyense zifikire, aliyense wakumuzi, osapita kusukulu, kuti zisakhale zovuta kuzigwiritsa ntchito ndithu. We're getting towards the end of Cruise 5. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? Clement Kandodo. Do you have any tattoos? Nah. Do you have any piercings? Nah. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Nah. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yeah, yes. Have you gotten any surgeries? Nah. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? No. Have you ever smoked weed? Yes. Do you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes, I Have do. you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? No. Oh my God. Unangosula kamodzi chamba kusiya. What happened? I just wanted to try. No, I think that day I had a lot of work, and someone was telling me, "Ah, whenever you have a lot of work, Tangosula pang'ono. then become more energetic." And then it was happening with mango was I started thing and it was like, "Ah, no." So it was just like that the whole day. And the young I think kuti ndoke mundu chimachana. Apapo kuti chidakalipo kuti chinasaliwa. Ndi Clement Kandodo, mlendo wathu walero program ya Cruise 5, koma yatsala nyimbo imodzi yotsiriza. Ikhala nyimbo yanji? Mudikire Pixie. Yes. It's another. Oh, akuti zikate isanana. Ndikumaliza choncho program lero ya Cruise 5. Fox Production. Yo Foxy, Chipixie chimfana chodziwika ndi Bauma. Zinayamba mwachibwana, timashopa jinkana, ife tilibe chikwama, ena wankatikana, kukwiya tikasanja, kumaseka tikanjanja, osala kwa kutilanga, kutiyang'anira anda, kufira ngati mlendo, kukhala ngati zoba panda frenzo, koma ndi chihopu gwira ntchito, anawapanga maputo onse history. Ndeno zikatere itsanana, tere itsanana, zikatere itsanana, zikatere itsanana, zikatere itsanana, tere itsanana, zikatere itsanana, zikatere itsanana. Pano tiri kuntunda, tikumata kumajambura video kunja, zomwe sitinkaja zotikuja, sitiyenda pansi nde tiri ndi nyumba kale yankadutso pita usapatsa moni, kuyimba usayankha foni, podutsa maninja kuyika stozi, pena ngati wongopita Johnny. Lelo holiday Namibia, pop that champagne again, waziziwa sikuti mfuna kunena kuti mwandirira, uwu ndi umboni wanga mpwanga, ndinashupika ndeno zikatere itsanana, tere itsanana, zikatere itsanana, zikatere itsanana, zikatere itsanana, tere itsanana.